Ojo, Chibolito juega bien. ¡Uy, Chibolito! Ah, no, ¿quién era el Chibolito? Corre, desactiva, desactiva. ¿Qué le pasa, weón? Está con hambre. ¿Qué pasa, weón? Dejen que intenten pasar sobre mí. ¿Qué pasó, weón? Oye, ya me voy a quedarme acá. Me voy a ponerme arriba, creo, gente. ¿De aquí podré disparar?